Башкортстан халкы был конкурста катнашканда сәламәт яшәү рәвешенә ынтыла, берләшә һәм яхшылыкка ышанысы арта, дине Ради Хабиров республика оператив кәңәшмәһендә Айык авыл конкурсы һөҙөмтәләрен игълан иткәндә. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостандың сауда һәм хеҙмәттәр министры урынбаҫары Илһам Бикбулатов. Һаумыгыз. Илһам Закирович, шулай итеп, Ради Хабиров юғары баһаланы был конкурсты һәм ойоштороусыларға ҙур рәхмәт тә әйтте. Һеҙ эксперт советына ағзаһы булараҡ ауылдар буйлап йөрөйһөгөҙ, күҙәтәһегеҙ. Ысынлап та үҙгәрештәр ҙурмы ауылдарҙа? Ысынлап та был конкурс бик кәрәкле тип беҙ уйлайбыҙ. Беҙҙең сауда һәм хеҙмәттәр министрлығы сауданы көйләү буйынса булһа ла, һатыуҙы күбәйтеү буйынса эшләр апарһаҡ та, беҙ был конкурста үҙем ҡатнашабыҙ. Ни өсөн тигәндә, был конкурс битендә ысынлап та беҙҙең халыҡтың һаулығы менән бәйле битендә, ғүмере менән бәйле. Шуңа беҙ мында бик актив ҡатнашырға тырышабыҙ. Беренсе йыл ҡатнашмайбыҙ, ниләрҙә лә, районнарға ла сығып йөрөйбөҙ. Анда битендә бер нисә этаптан тора был конкурс. Райондарға сыҡҡанда күренә инде. Ысынлап та был конкурс бик беҙҙең халыҡты бергәләштерә. Ни өсөн тигәндә, анда ҙур кешеләр дә, оло кешеләр дә, йәш бала-сағалар да, фермерҙар да, уҡытыусылар да шул конкурста әүҙем ҡатнашалар. Был конкурс ысынлап та бөтә халыҡты берҙәмләштерә. Ауылдарҙа йөрөйһөгөҙ, нимәләр үҙгәрә? Был конкурстың битендә материал яғы ла бар битендә. Күрәбеҙ, һуңынан элек ҡатнашҡан ниләрҙән дә йөрөйбөҙ битендә үтәбеҙ. Беҙ инде бына райондағы сыҡҡанда был конкурс эш буйынса сыҡҡанда ла ҡарап танышырға тырышам инде. Күрәбеҙ, мында кемдер ҡайҙар ул зыяратын кәртәләйме, балалар площадка эшләйме, обелисктан эшләйме, ауылдар матурая. Төҙөкләндерелә шулай. Төҙөкләндерелә. Шуныһы бик шатлыҡлы. Һәм конкурстың килгән аҡсаһын да тап шуның өсөн, төҙөкләндереү өсөн тотонорға тейеш ауыл халҡы. Шуның өсөн тотонор. Был беренсенән, икенсенән күп ауылдар булмаһа ла, ҡайһы берәүҙәре бына ауылда һатыуҙы, иҫерткес эсемлектәрҙе һатыуҙы сикләү тәҡдиме менән сығыш яһай. Һәм бына уны тормошҡа ашырыу мөмкинме айырым ауыл сиктәрендә? Беҙҙең республикала бер закон бар инде, шул бер ауыл тип әйтәйек инде, ошо ауылда, ул Көйөргәҙ районы, Яҡут ауылы, ошо конкурс сиктәрендә был ауылда инде депутаттарға мөрәжәғәт итеп, ауыл советлары, район советы Көйөргәҙ районының ошо ауылда араҡы һәм араҡы ғына түгел, спиртлы эсемлектәр һатыуы тыйылды. Был инде әйтергә кәрәк, уна беҙҙең республикала әйтен шул закон, спиртлы эсемлекләрҙең оборотын көйләү тигән закон бар бит инде. Шул законда беҙҙең территорияла, республика территорияһында 5 сикләүлек бар. Яңы йыл байрамларында, шуның яңы йыл байрамлары, Һабантуй байрамлары бит инде 19 йылда кәрәтелде. Анан белем көне, йәштәр көне бит инде, һуңғы ҡыңғырау. Бына һуңғы ҡыңғырау 26-нсы майҙа бит инде бала быйыл шул көндә инде закон тыйыласы, спиртлы эсемлектәр һатыу тыйыласаҡ. Бу инде әгәр минең ҡарап әйткәндә, тыйыулыҡ менән генә эш бөтмәйҙер тип уйлайым. Ни өсөн тигәндә, тыйыу административ язаға тарттырыу ғына ул ғына дөрөҫ түгелдер. Ни өсөн тигәндә, мына ошондай айыҡ ауыл конкурсы һәм конкурстар булып, әгәр шул кешене спрос тип әйтәйек, шул спросты кәметһәң, оның файдаһы күберәк ҙур тип уйлайым. Яғни сәләмәт йәшәү рәүешенә өндәргә кәрәк. Өндәргә кәрәк. Кеше эсәм тигән кеше ул һәр ваҡыт ҡайҙан да таба инде. Мына беҙҙең бит инде әлеге ваҡытта ла практикала бар бит инде, Вологодский өлкәһендә 2 сәғәт кенә һатыу ҡалдырҙылар. Ундан сәғәт 1-дән эшкә тиклем генә сутка әйләнешенә спиртлы эсемлектәр һатыла бит инде. Әммә ләкин шунан беҙ күрәбеҙ, унда легаль һатыу артты. Шул уҡ ваҡытта бит инде
отравление алкоголем дип уйлайм. Ундай күрһәткечләр буенча аларның тоже күрһәткечләре артты бит инде. Шуңа бу нидә сикләүләрдә бик уйлап кына кертергә кирәк дип уйлайм. Шуның өчен дә республикала яңа ел көндәрендә хатуды сикләү тәүдә күбрәк ине, уннан ул кәметелде, шулай бит. Хәзер кәметелде, хәзер иртән нидән киске 5тән 11гә хәтлем генә хату тыела бит инде. Быел һуңгы кыңгырау көнендә ул тулыгынча сикләү индереләме? Һуңгы кыңгырау көндә ул бер көн буена нидә сикләү индерелә, сәгать 8дән иртәнге сәгать 11гә тиклем көн әйләнә сутка гына әйтәйенде ул көндә спиртлы эсемлекләр сатылмаячак. Киске 11дән ул Россия буенча тыела. Киске 11дән уже бөтен Россия буенча магазиннарда спиртлы эсемлекләр сатарга тиеш түгел, сатыла алмай. Был инде теге ниләргә, рестораннарга, кафеларга, ябыгат туклану урыннарына дип әйтәйгәндә шул ниләргә кагылмай мондай сикләүләр. Унда инде көндез яшь сикләү буенча инде онда. Яшь сикләү буенча спиртлы эсемлекләр сатыласак. Ниндидер штрафтар каралганмы әгәр дә бuna ошо тыюды бозһалар? Штрафтар каралган, административ язага тартылалар. Штрафтың инде күләме шәхси юридик шәхескә 100 меңдән 300 меңгә хәтлем штраф. Нигә должностное лицо дип әйтәк инде аларга 20 меңдән 40 меңгә тиклем. Күзәтүчеләр улар һеҙҙең ведомствома әллә хеҙмәттәшлектә алып бараһығыҙмы? Хеҙмәттәшлектә бара. Безнең ведомство ел һайын ошо һәр бер сикләтеү көннәрендә үҙебеҙҙең рейдтар үткәрәбеҙ. Легальный һатыусыларҙы инде аларҙы беҙ мониторить итәбеҙ компьютерҙан, дистанционный дип әйтәйек инде. Шул нидә беҙ полиция хеҙмәткәренә бер нидә рәттән рейдтарҙы апарабыҙ. Бына һеҙ Волга өлкәһендәге легаль булмаған һатыуҙың артыуы тураһында әйттегеҙ. Беҙҙең Башҡортостанда ла уны күҙәтеү көслө генә ине, легаль булмаған спиртлы эсемлектәрҙе һатыуҙы. Яйға һалындымы был эш? Сөнки бер мәл ысынлап та иғтибар үҙәгенә йәмәғәтселеккә ул ныҡ сығарылғайны, суррогат алкогольды һатыуҙы тыйыу буйынса. Яйға һалындымы был эш? Суррогат алкогольды беҙ ул эште онотҡан да юҡ дип әйтһәк була инде. Әгәр инде бына лицензиялы магазиннарға килгәндә инде был магазиндарда ондай әле закон боҙоу ниләре, осраҡтары в целом юҡ. Шул уҡ ваҡытта инде беҙҙең менән бит бер рәттән полиция хеҙмәткәрҙәре уларҙың икенсе вәкәләттәре бит инде теге магазиндарга гына түгел, шәхси өйләрҙән дә, гаражларда ла тикшереп, ишкәүләр алып баралар. Ул ерләрҙә инде әҙерәк әле осраҡлар теркәлеп тора, тимәк. Теркәлеп тора. Иң мөһиме, бындай урындардан һатып алыусылар үҙҙәренең сәләмәтлеген, хатта ғүмерен хәүеф аҫтына ҡуя дип тә әйтергә. Аҫтына ҡуя. Ни өсөн тигәндә, нидә ул әгәр легаль булған спиртлы эсемлектәр бит инде только шул магазиндарда, лицензиялы магазиндарда, лицензиялы нөктәләрдә генә һатыла. Тағы ла бер проблема тураһында телгә алып үткә килә. Бына бер нисә йыл элек күп ҡатлы йорттарҙың беренсе ҡатындағы наливайкалар тиҙәр инде уларҙа. Халыҡ телендә шундай туҡланыу урыны тигән исем аҫтында асылған нөктәләр ине. Улар менән проблема хәл ителдеме? Сөнки ул хәҙер шулай уҡ республикала тыйылды. Бындай осраҡтар ысынлап та күп ине. Хәҙерге көндә килгәндә инде беҙҙең шул законға үҙгәрештәр керткәс, беренсән беҙҙең республикала бит инде метраж буйынса үҙгәрештәр. Хәҙер өйләрҙәге бәләкәс кенә 2 кеше һыйырлык ниләрҙә, помещениеларҙа, андай ерҙә общепит дип әйтәйек, урындары булдырырға мөмкин түгел. Ондай ниләргә лицензиялар бирергә ярамай. Ваҡыт буйынса хәҙер бит шул күп ҡатлы йортларда беҙҙең только ресторан формаһында, ресторан форматындағы йәмәғәт туҡланыу урындары ғына эшләргә мөмкинселеге бар. Наливайка, разливайкалар, ондай ниләр фейс ябылып бөттөләр дип әйтһәк тә була. Мөрәжәғәттәр ҡабул ителмәй был йәһәттән? Мөрәжәғәттәр бик әҙ. Кәменә тимәк. Алғанда. Шулай итеп, хәҙер республикала йәйгелеккә һуңғы ҡыңғырау көнөндә һабан туйҙарҙа, шулай бит, һабан туйҙарҙа һатыу сикләнә? Һабан туйҙарҙа һатыу сикләнә. Бына әле иң яҡын тип әйтәйек сикләнгән көн, ул 26 май көне, беҙҙең һуңғы ҡыңғырау көнө. Был инде көнө Мәғариф министрлығы менән 1 майға хәтлем
итеп куела, теркәлеп куела. 26 быел 26 май көне безнең бөтә лицензияттар иткәннәр беләләр, был көндә хату тыеласак. Һабантуй булган көндә бөтен республикала һатылмайсак, мәллә конкрет район секторындамы, муниципалитет секторында? Һабантуй көндәрендә инде һәрбер муниципаль район үзе көнен билдәләй дә, шул көндә сикләнәсәк. Һәрбер районда. Дөйм алганда тамашачыларга нинди теләкләрегез булыр? Дөйм алганда тамашачыларга теләктәр шул безнең республикала бөтә мөмкинлекләр дә бар. Спорт площадкалар, катоктар, балаларга ниләр, шуңа инде һәрбер кеше үзе карап, үзе теләп дип кешенең хайлавы бар дип әйтмәкче булам. Шуңа күрә һәрбер кешенең үзеннән тора. Әгәр дә без сәламәт тормыш хайлап, шуның белән булашак, шул вакытта инде алкоголь эчемлектәр хатыуы кәмер дип уйлыйм. Һәм дә безнең Башкортстан халкы яшәр Озын гомерле булыр. Озын гомерле булыр. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Бер һүз әйткәндә, исерткеч эчемлекләрдә түгел, сәламәтлекте хайларга. Шулай бит. Дөрес. Башкортстандың сауда һәм хезмәтләр күрсәтү министры урынбасары Илһам Бикбулатов мәһәйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.